hmuh ṭhan caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuni Pathian bia van zoh hna sih ti ka duhmi cu Salm 121 si lai. Salm 121 i a caang khatnak le caang hnihnak kha kan rel hmasa lai. Salm 121. Caang khatnak in caang hnihnak kha kan rel hmasa lai. Tlang khi ka hei cuanh hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sin a ra lai. Van le vawlei sertu a simi sin cun a ra lai. Hika hin Salm 121 ka vun rel tikah hin hi Baibal caang te hi zapi nih kan theih tawnmi si lai. Hla zong an phuah ngaingaimi si. Hika hin hlaphuahtu nih biahalnak in a thawk i a biahalnak cu khoi zeidah bawmhnak ka hmuh lai ti kha si. Khoi zeidah bawmhnak ka hmuh lai. Nincaan aho kan si hmanh ah kanmah te lawng in hi vawlei hi a tei khomi kan si lo. Kanmah te lawng hi vawlei hi a nun thiammi kan si lo i bawmhnak a herhmi lawng te kan si. Hi hi hla an rak phuah tikah hin a cung te kha zoh nan lai ca ai ṭial ko lai. A caang khatnak cung te ah khan van zoh ta hmanh law kainak hla ti ai ṭial mi na hmuh lai. Kainak hla. Mah te kha van chim ta ka duhmi cu kainak hla timi cu Mirang cu Song of Ascent timi si. Atu Psalm zeimawzat hi Jerusalem khua ah kum khat ah voi thum lengmang va kal a rak si. An rak kai pah leng an rak kai pah hla an rak sa lengmang mu. An sa lengmang i cu hla lakah atu Psalm 121 hi a rak i tel tawn. I Jerusalem khua ah cun puai an tuah chel, raithawinak an tuah chel. I cu tikah lampi an kal tikah lampi ah cun ṭihnung mihrokhrawl damiah saram pawl an um tikah khan thinphang bu tein a caan cu an rak kalmi kha an rak si. I cucaah cu an kal cuahmah lio ahcun tlang zong chukcho he rili he mu tampi in rak kal hau i taxi um lo mu taxi um lo ke in kal si rang nei nih rang kaluk nei kaluk an i cit men lai cu lo cun ke in khan kal rak si. Cu tikah cu bantuk an tlun pah lio ah khan mah hlai an sak tawnmi kha a si. Ca hi ka, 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 ka tlun lio ah hin hon dah ka bawm lai tiah khan hlaphuahtu nih khan a van thawk hmasa mi cu si. In cu he pehtlai tein van chim ka duhmi cu mi si. Nang le kei zong hi hi vawlei cung kan nun caan te hi khual kan tlawn caan te khi si ve. Nang le kei kan i timh takmi cu van Jerusalem kha si. Ma cu nikhat ni nikhat kan panh cuahmah. Nikhat ni nikhat zumhnak in kan kar hlang cuahmah. Nain cu kan phak hlan tiang Bawipa nih inn lawi ding in a kan kawh hlan tiang cu a karlak ah a lam thluan ah kha kan um i i cu lam ah cun Satan pa nih he tiah a rak kan bawh ve. He tiah tukforhnak in a rak kan doh. Buaibainak kan nunnak ah khahter. Harnak kan nunnak ah hin a bungh in a bunghter tawn i Cu lawngah mah lio caan hin bawmhnak hi kan rak herh tuk. Kanmah te lawng cu kan si kho bak lo. Kanmah te lawng cun hi vawlei hi kan te kho lo. Satan nih cun a phunphun in na lawmhnak kha fir ai tim lai, na lungdaihnak kha hrawh a timh lai. Hngilh thiam lo in an tuah lai. Hnangam lo in mu nun huam duh lo tiang hmanh in khin Satan pa nih cun a phunphun in meithal in an kah lai mu. Zawtnak zong siseh, mi he i pehtlaihnak zong siseh, na rian kongkau zong si ko seh, a phunphun na hnawhnak buaibainak a rat tikah biahalnak ummi cu bawmh na herh cang. Cu tikah khoika ah dah bawmhnak hi na kawl ve? Nan cal aho kan si hmanh ah kanmah le zawn cio tein buaibainak kan tonmi um, harnak kan tonmi um, piahtana kan tonmi um, kan tonmi te tlawmpal cu ai dang lai. Nain kan tong dih. Nan biahalnak ummi cu zeidah na ton tinak hmanh in khan mah bantuk har na ton tikah aho sin ah dah bawmhnak hi na hal? Bawmhnak hi khoika dah na kawl? Aho sin ah na tlik? Aho dah na fuh timi kha a biapi taktakmi cu si. Kan nunnak hi a van i ṭhenṭhek hram thawk ah hin minung tampi cu kan tha chia. I kan lung a dong, kan lu kan i khun. Nain ni caan ah thazaang pek duh cun na lu kha khun ti hlah, van hi cau law Bawipa hi zoh ṭhan timi tu caan ah van sawm ka duh hna. Na lu khun ti hlah. Na lu khunnak nih khan zeihmah a chuahpi lai lo. Nain van na cau i Bawipa nai zoh chih takah amah nih an chanchuah lai. Amah nih an bawmh lai. Amah nih khuaruahhar in nunnak ah khua an khan piak lai. Kha. Ca minung tampi cu harnak kan ton tikah a pakhatnak ah kanmah le kanmah hi kan i zoh hmasa. Kanmah thil ti khawhnak kha kan i bochan. I zeimawzat cu kan tawlrel kho mi um nain a hnu ahcun kan tawlrel kho thlu fawn lo. A ruang cu kanmah le kanmah hmanh dawh kan uk khawh lo cu minung cu. Kanmah le kanmah hmanh dawh kan i thleng kho lo cu. Nangmah nangmah hmanh nai thlen khawh lomi kha nangmah leng biatana zong na thleng kho lo. A fiangmi cu. Na thinlung hmanh na thlen khawh rih lomi kha zeitindah na pawngkam cun thlen khawh lai. Ca kanmah le kanmah hmanh hi khi i zumh tuk ning kan si lo. Vawlei mi nih cun they will say this, trust in yourself, believe in yourself, you can do it. Le a si mi a lo na tein a si thlu lo. Bawipa nih na tuah khawh ko a kan ti ve. Nain kan tuah khawhnak cu a ruang um a hram ui cu Khrih thawngin Paul nih ti ṭhawnnak a petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tuah khawh a ti. Yes, na tuah khawh ko. Nain na tuah khawhnak thazaang cu Bawipa sin a rat tik lawng a si lai. Na vawlei mi nih khan cun will power lawng kha mah le mah khi mu taisum van i rek i mah le mah thazaang chuah mah fimnak van chuah in khan he tiah an i forh lai. Natein na theih ko minung kan derthawm tuk minung hi kan chambau tuk kan hngalhmi tlawm tuk kan thazaang der tuk kan ngeihmi a za tawn lo. Ca nangmah nei zoh si ahcun na lungdong peng ko lai. Nangmah ti ti khawhnak mangnak khuakhannak kha nai rinh pang ahcun zeimawzat cu an kalpi lai i harnak piahtana nganpi na ton tikah khan cu chung cu na chok kho ti lo i na ngaihchia te lai. A cheu cu kanmah le kanmah kha kan i bawm kho lo ti kan hngalh a ṭha. Atein minung dang kha bawmh kan i hal. Minung dang kha kan i bochan hna. Kan nupi maw, kan vale te kan i bochan hna. Kan unau maw, kan pawngkam kan zoh hna. Asilole kan Khrihfabu kan zoh hna. Nain kan duh ning in a kan bawmh khawh lo tikah kan i ruah ning in kan i ruahchan ning in kan pawngkam an dir lo tikah a hnu cu kanmah lihlam tu kan lung a fak. Kanmah lihlam tu kha kan hi a chia kan mu. Na unau na minung hi bochan awk tlak an si lo, bochan awk tlak si lo. Nupi le va hmanh hi zeitluk in ai dawmi hmanh hi zakhat zakhat i hngatchan awk tlak an si lo. Ni nikhat cun na nupi nih hin an thih tak kho or na va nih an thih tak kho. Cu tikah na va nai bochan tukmi kha an kal tak hnu ah cu zeitin si lai? Aso an thih tak lo man ah minung cu an lung an i thleng kho. Mah ruang atu na piah hi a cheu cu maybe it's because of a family problem. Atu atu na piah hi na innchungkhar nih an an rawi hi ti ko seh an mertak na hnu an chit tak ruang si kho men. Mah ruangah atu hi na temtuar mi zong si kho men. A ka bawmtu ti nu mi kha mu nai hngatchan tuk mi kha atu cu nangmah fahnak an petu lila ai cang cang. Thazaang a ka pe lai ti na ruahmi kha atu cu na tha an chiattertu ai cang cang. Ca minung hi bochan awk tlak an si lo ti kha ka chim duhmi si. Minung cu na herh lo ka ti nak si lo he. Minung cu kan herh. We need each other. We must support each other. Nain zakhat zakhat rin awk tlak kan si lo. Rin awk tlak kan si lo. A cheu cu harnak kan ton tikah tangka, chawva lei ah kan i mer i zeimaw ka van i khon deuh ko hin cun ka rum deuh ko hin cun ka ngei lai. Asiloah cawzah bawmhnak mu cawzah bawmhnak ka neih ko hin cun kan te mu tangka a phunphun ra ve cu mu rumnak theng kha si lo cu chawva le in zin den bawipa nih rak ka pe ko selaw a tlamtling ko lai kan ti. Nang ka ti tawnmi cu Zeitluk in tangka hi nei ko hmanh law, zeitluk in rawl thawthaw he cawk ko hmanh law, na thin a zawmi hi cu rawl thaw nih cun a damter lai lo. Na thlarau a zawmi kha vawlei rawl nih taksa rawl nih mu physical food nih cun a hnemh kho lo, a hnemh kho lo, a hnemh kho lo. Rawl thaw nih hin na piahtana he a phisin kho lai lo. Tangka na ngeihmi nih hin maybe inn ṭha an cawkter khawh lai. Na inn ṭha na ngeih zongah khan na inn chungah daihnak um hlei lo ahcun na inn chung kha khuadawm bantuk si ṭhiamṭhiam ko lai. Ihkhun ṭha na cawk khawh zongah na hngilh khawh tung lo cun zeidah ṭhahnem? Si ko lo maw? Tangka nih hin thil tampi a cawk khawh. Nain a cawk khawh lomi, a tuah khawh lomi thil tam tuk um ve. Ri a ngei. Ca thil tampi na cawk ko zongah cu na cawkmi nih cun na thlarau a thuhnak bik ah mu khi na herh bang dak a tuni tiang khi a phan kho lo, a phan kho lo. Cu tikah minung tampi cu an tuah. An unau le bawmh awk an tha lo. Anmah le anmah le an i zawh tikah san ka tlai lo an ti. Tangka le an nei lo. Cu zeidah zeidah an tuah? Zeidah an tuah? Mah hong cun coping mechanism an ti cang i an phisin khawh ti lo ah, an tawlrel khawh ti lo ah ka fahnak hi, ka ngaihchiatnak hi philh ko ning, ruat lo ning an ti tikah a cheu cu zu ah an kal, a cheu cu nu ah an kal, a cheu cu nuamhnak ah an kal, a cheu cu zuk hmawm ah an kal. Skolomo coping mechanism kan piahnak kan phisin khawh ti lo ah khan a philh tal philh ning tiah mu a ruat ruat lo ning tiah i theihter lo ning tiin khan nuamhnak tu kha a phun phun kan kawl. A cheu cu maybe zu na ding lai lo, maybe coke na zu lai lo, and you do the same thing. What a cheu cu social media mu entertainment kha social life mah khan hawi le komh khan na ngeihchiatnak khuh nei tim, na lung theihnak kha nuamhnak khan khuh nei tim, nain sau a nguh bal lo, sa a nguh bal lo. A ngaingai tu cun mah na dawimi kha caan caan cun na harnak kha a zualter chin mu, na piahtana tu hmanh kha a karhter chin. Na piahtana ai phisin lo pinah khan atu cu mah sualnak sal khan ai tang cang i na piahtana kha a ngan chinchin cang. Cu ruangah zeidah ka chim duhmi si? Hika hin Salm ṭialtu pa nih tlang khi ka hei cuanh a ti mu. A chim duhmi cu I look around, ka zoh dih i hmun sangnak bik ka phak khawhnak bik zongah hin bawmtu um hna maw ka ti. Khoi dah bawmhnak ka hmuh lai? Ahodah bawmh khawh lai tiah a ruah cuahmah lio ahcun a phi a van i pek ṭhanmi cu si a hme pahnih ah bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sin a ra lai a ti. Van le vawlei sertu a simi si cun a ra lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah kha a phi bak si ko. A biahalnak cu kan a phi um colh. Nangmah na tonmi an bawm khotu hi unau hna Pathian lawnglawng si. Pathian lawnglawng hi si. Zohhmanh law tlang kha a van zoh nain tlang in khan a van per i hei ti ko seh mu sang chinchin a van cut tikah cun cu tlang ah cun bawmhnak um lo ti ai fiang. Nan cu tlang a sertu Pathian sin bawmhnak ka hmuh lai a ti. A mak tuk. Cu tlang a sertu Pathian pe um ko cu. Cu tlang lawng hlah hi van le vawlei a sertu nih a ka bawmh khawh ko tiah a hngalh. Unau zong lo a zoh lo, pawngkam zong zoh lo, vawlei a sertu Pathian kha ai zoh chih. A chim duhmi cu mu hi tlang hmanh nih Bawipa nih a ser si ko ahcun Bawipa nih ka tonmi harnak hi a phisin khawh lomi zei um lai. Ka hmai tlang sang ko Bawipa nih a ser si ahcun amah nih a thawn khawh hna lo maw ti ka si ko. Zei bantuk ka ton zongah Bawipa nih hin a tawlrel khawh ko, a ka zohkhenh khawh ko. Cucaah biak hna hna lai Bawipa caah zei piatan hai dah a har tukmi um unau hna. Bawipa caah zei zawtnak dah a damh khawh lomi um. Bawipa caah mu zei kutka dah on khawh lomi um. Bawipa caah zei lam dah an sialpiak khawh lomi um. Bawipa caah zei dah a har tukmi um. Efesa a ngan pathum va zoh ta usih. Efesa a ngan pathum a hme pakul. Efesa ngan pathum a hme pakul. Kan chungah rian a ṭuantu a ṭhawnnak thawngin kan hal khawh leng le kan ruah khawh leng in thil a tuah khotu Pathian cu Khrihfabu chungah Khrih Jesuh thawngin zungzal in zungzal tiang sunglawi ko seh. Amen. Kan Paul nih timi cu Pathian hi keimah nih idea ka chuah khawh leng in rian a ṭuan khawh a ti. Thlacam i ka hal khawh leng in Bawipa nih hin down a ka lak khawh ti bak a si ko. Orang kan Pathian hi a tuah khawh lo mim lo. Na piahtana hi na na duh maw? Na piahtana hi na piahtana a si lo cu. Na piahtana hi na duh maw? Pathian na hmuh ning hi a bi tukmi hi na piahtana cu si. Na buaibainak a ngan tukmi hi na buaibainak a ngan bik si lo. Na buaibainak a ngan bik cu na caah Pathian hi a fa tukmi hi si. Pathian a fa tuk. Ni caan ah kan pastor nih thawngtha chimmi kha mu ka thinlung ah rintuan ngai taktak. Tuni a chimmi kha zei ngai a zei ngai ti ka mu te te zong khang tuk lo ha tuni cu pakhat te lawng ah khan. Nain a lakmi kha Bible ca example lawng te a lak le tha te na ngeih si ahcun hmual ngei tuk. Zumhnak zumhnak te kha Bawipa nih a hal cu si ko. A zummi paoh cu Bawipa nih khuaruahhar in a hruai ko hna kha. A zummi Moses zong kha kan hmuh ko kha rili sen a tan piak ko Bawipa nih. Lam a pit bakmi kha Bawipa nih khuaruahhar in lam a ser piak ko. Minung lei cu a si kho ti bak lo kan thi bak cang lai ti an ruah cuah ko lio Bawipa a zumhnak thawn lam ai sial bak ko ee ai sial bak ko ee. Kum 12 chung a zawmi nu zong kha minung lei cu ruahchan a um ti lo. A tuanbia nan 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 tuah ahcun zaangfak tuk a si. Mah lio chan i kum 12 a zawmi hna cu mu ngaihchia tuk an si cu. A ruang cu thi bantuk thichuak kha an zawt pinah they were considered outcast, meaning chim duhmi cu community ah khan zatlang bupi ah khan a tlongleng khomi si ti lo. Zatlang bupi cu seh a chungkhar hmenh he a um khomi cu a dang tit um a um hau. A chungkhar zong he an kut zong an i tlai kho ti lo, a kup zong an i kup kho ti lo, mu a va an i lo thela din a va zong ai hnam kho ti, a fa zong hnam kho ti lo mi dirhmun a um i kum 12 chung ahohmanh tawh lo bakin a rak ummi kha a rak si. Zeitluk dah a bo ah hi a rak ngaihchiat hna. Nain Bawipa nih Bawipa kong a van theih tikah cu Bawipa cu a ka bawmh kho ti hngalh caah zeitluk dah a zumh, a puan ki te ka tong man ah ka dam lai ti a zumh cu kha unau na ka ruah lengmang te ka ruah tukmi cu ti a um bal lo mah bantuk hi zumhnak ka timi a caan caan ah hin kai fian tawn lo mi mu. Yes, kan zumhnak hi zei paoh hi zumh ngah lo khi, wishful thinking lawng khi ngah lo, na saduhthahmi paoh khi va zumh ngah lo mu. Nain zumhnak timi ah mak tuk ve mi cu ti puanki tawng i ka dam lai timi cu a um bal lo, a um bal lo. Tahchunhnak ah a fa na hei thi selaw, a Bawipa nih Jairus Jairus hna cu mu, Jairus a fa thi cu mu le ani tel kha cu tahchunhnak ah Biakam Hlun ah Zarephath nupi a fa thihnak a thawh balmi kha tuanbia an theih lai i, oh, Bawipa nih a tuah khawh lai ti ruahchan an nei kho lai cu mu. Nain puan ki va tongh i ka dam lai timi cu um bal lo cu. A zumhnak a mak tuk, a mak tuk. Ka tongh lai i a dam ko lai a ti. Rom ralkap bawi zong kha, Bawipa, na kal hau lo, na ka len hau lo, ka salpa a zaw tuk, nain kei cu ka inn ding nai tlak lo. Okay, sorry, kei tlak lo ti, nai tlak lo mu, kei cu san ka tlai lo. Cucaah na bia ka khat tein chim ko law, na bia ka khat chim lo, a dam hrimhrim lai ti. Cu lo Bawipa nih zei ti? Cu pa a zumhnak a hmuh tikah a khuaruahhar a ti. Amazing faith mu. Bawipa bak a khuaruahhar ko. Unau hna, nin caan ah na piahtana hi a piahtana si lo. Na piahtana hi Pathian na hmuh ning a fa tuk i na zumhnak hi a um lo chang khi si. A um lo. Ka zumh na ti ko natein cu zumhnak tangah khan lung awtawmnak te a rak i phah. Ka zumh ko na ti natein a si lo sual ah ta timi nih khan an tlaih peng rih. Mah man tong kum 12 cu a zawmi kha mi a va tongmi kha a ngai ahcun mah a thian lo buin mi tonghmi kha lung an cheh khawhmi a rak si. A ngah lo. Tongh khawhnak nawl nei lo. Ṭha tein tlangbawi nih a zoh i na dam a ti hnu lawng khan mi sinah a chawk lut khomi kha a si. Nain zumhnak bak he a kal ve tikah mi nih an ruah ding kha a poi ti lo i Jesuh cu zumhnak he a van ton tikah zum law mah le khan a chim chung pastor nih mu minung tampi nih an but dih ko cu minung tampi nih Jesuh an tong ko cu na mah minu lawng lawng kha damnak a hmu kha nin caan ah ti ka van chim ve lai tlang ah hin nan ra cio nan ra cio nan ra cio tlang hin nan ra cio nan ra cio nan ra cio Jesuh nan fuh cio na tein a zummi lawnglawng nih Bawipa ṭhawnnak hin nan ton lai. Ca Bawipa kha midang ca a thawng lo cu lo cu a thawng tuk cu a thawng tukmi Bawipa a si. A chung ṭhawnnak a chuak a ti. Nan cu ṭhawnnak cu a zumtu hna lawng nih an co ve. Ca na piah tina hi na piah tina si lo. Na piah tina hi na zumhnak Bawipa na zohnak na hmuhnak hi a si mu kha Paul nih ti ko hi kan chung rianṭuantu a ṭhawnnak thawngin kan hal khawh lengin le kan ruah khawh lengin a tuah khotu Pathian a si a ti. Na ruah khawh leng Bawipa nih rian ṭuan lai. Na thlok nih a phak khawh leng Bawipa nih hin khuan khan piak khawh lai. Ka philh khawh lomi pakhat cu a detail i ti cia ka van ka van thiam lo caah ti ka van so ai caah a tawi finak tu van chim ka zuam lai i kum thong le kum 22 ah Kansas ah hin ka dawt le keimah hi crusade ah kan rak kal i cu lio ah cun kan unau nu pakhat hi sizung leiba thong hlei si hrawng a nei thong hlei si hrawng a nei i Medicaid kha an phiuh piak mu a ruang a ruang a ti chak ve a ngah ti lo le va sok a va timh than ah khan an cohlang lo an cohlang lo i cu tikah thong hlei leiba pek ding kha a thin khan a rit tuk a nenh tuk a tawifian nak in khan crusade kha kan tuah i cun mah lo cu ka duh caan ca hman doi mu thong ka chim i na zumh ahcun Bawipa nih an bawmh khawh ko timi kha tawifian nak mu thawngṭha a van chim tikah thlacamnak kan van lut i fakpi Bawipa sinah thla cam ve i Bawipa na tuah khawh ko na tuah khawh ko rak ka bawm ko mu an thinlung tal rian ṭuan law hi na mi hin an ning ka pek khawh lo man ah mu khi a ba mu a tlawm ti khin ti thlachiar te hin pek khawh ding in an thinlung rian rak ṭuan ko ti fak pin thla cam le Bawipa na ka bawmh khawh ka hngalh na ka bawmh khawh ka hngalh na ka bawmh khawh ka hngalh ti kha mah zan ah khan fakpi thla cam ve in mah khan crusade kha a zan hnihnak si ani thumnak khan ani kha a rak kal ding si mi kan thei lo kan nih cun a hnu pi lawng kan theih ṭhan mi si mu le mah chun ah khan a va kal i sizung ah cun a va kal i ani cu thong hlei sui pek ding kha ani lo caah khan ani ai mi cu a va kal lai i sizung sibawi te kha oh sizung i a tawlreltu pawl kha kha kei thong hlei si cham ni kan lo caah hin a tlawm tete mu a thla tal in kan pe kho hna mu ti kha va hal ka ai mi cu si i a va kal tikah cun a kheam khan man chek piak tikah na leiba vialte champiak ni sang an ti ahon dah ka champiak ati zongah a um ti lo an ti bak ko a khuahar tuk a lungre theih tukmi kha mu Bawipa he zumhnak in ai van i tlaih tak ahcun Bawipa nih khuahar bakin a champiak dih ko cu a thaizing ah khan oh kan tlun lai ah khan tete a khan mu tete a khan i tukum ah khan an sinah ka va kal ṭhan i a philh kho bak lo mah Bawipa ṭhatnak kha a ka chimh ṭhan i tutan camp zong khan Bawipa nih khuahar in ani kha Sunday school siam ah si Sunday school siangngakchia cawnpiaknak ka tuah le amah tu kha a fale nak in keimah thluachuah ka co deuh ee ti Bawipa nih khuahar in lam a hruai ka chim duhmi cu unau hna minung lei a si kho lo kan timi kha thil fate lo ai san ti khawh men minung lei cun a zum lo ti cu oh something happened, maybe system error ti khawh men. Nain kei cu Bawipa nih a nunnak ah khuahar in ai phuang ti kha ka zumh bak mi si kha ai san lo, ai san lo. Minung kan ruah khawh le mu ani a ruah khawh mi te cu an ka zaangfah lai, an thinlung Bawipa nih zaangfahnak a chia lai i dusa te ka pek lai. Makha ani cu khatiang lawng kha a zumhnak nih phak ve te ko si. A zumhnak khatiang la phan ve painak cu mu nan Bawipa nih a zaangfah le a zumhnak te kha Bawipa nih cu a cohlan piak le a ruah khawh leng Bawipa nih khan a khan piak. Unau hna, harnak kan tong dih. Harnak kan ton tikah hin cu harnak a kan tawlrel piak khotu sinah kal kai tim. Tahchunhnak ah na motor ruah ahcun motor siam tuah na kal. Na pum a zawt ahcun sibawi sin na kal. a ṭha ko. Nain na thinlung a rawh tikah ta ho nih dah an bawmh khawh ti lai? Na mi he pehtlaihnak a rawh tikah ho nih dah an bawm khawh ti lai? Cu bantuk caan ah cun Bawipa lawnglawng, Bawipa lawnglawng bawmh khawh lai. Kha. Minung hi kan kan herhmi cu um rih ko seh. Kan herhmi hi kan i hngal lo. Kan herhmi cu um rih ko seh. Kan duhmi hmanh kan i hngal lo. Kan i hngal lo. Na zum na zum maw? Atu hin na duhmi zong nai thei lo. Thil pakhat ka duh ti nai ruat na tein na duhmi hi hei co tak law na diriam thiamthiam lai lo. Minung hi kan duhmi zong kan i hngal lo cu. Kanmah le mah kan i hngal bak lo. Kan i hngal bak lo. Tahchun ka dawt zong khi a caan caan ah khin atu cu ka nau bawi cin um le special role a kan chuan piak le mu amah nih a kan zohkhenh cang le atu cu role kong ah khan kan buai tuk lo. Nain kanmah pahnih te lawng kan si ahhin cun a caan caan ah khin role khi chuan caan a nei tuk ve lo. Mu kan busy hna thlacam piak hna tam ah khan cun cu khan ah tuni cu chong lo ka dawh te la pei lo role leng ah kan va cah ko lai ka hei te le zeidah ei ne duh lai ka ti le ah ka thei bak lo nangmah i thim a ka ti okay ka van thim lai ka van ti ka van thim le mah dur kan kal lai ka ti khan le um um than ko se ai ti chan mu ka cu ka ka chuak lo van ti okay nangmah i thim ne ka ti a pei lo nangmah na duh i po thim lo na thim mi po kha ko khe ko te okay ka ti a dang do ka van chuah pi ah ma ka cu ka hnu zor ka ei cang le um ko se van ti okay nangmah thim ne ti zongah ah pe lo ka dawt nangmah pe pa na si cu nangmah thim lo kan zulh lai ate ai thim kho bak lo ka chim mi cu ai dum ka ai thel a or ma khi ai fiang lo mu cu minung kan se mu kan duh na kan i fiang kho bak lo kan i fiang kho bak lo cu ve bantukin nin caan ah kan herhmi cum ko seh mu kan duhmi kan hal lo i kan duhmi kan hal lo cun zeidah kan herh takmi cu kan i hal bak kho lo kan i hal bak kho lo nain nin caan ah Bawipa nih cu unau hna na herhmi cu a hngalh i na duhmi cu a hngalh dih cun a hngalh lawng in na herhmi kha an pek khawh na duhmi zong an khan piak khawh ko na zeizong vialte a hngal dih tu a si Camathai ngan pe sui ah khan Bawipa nih zei ti kha na fale te nih changreu an hal tikah lung a pemi na um lai maw? Nga an hal tikah rul a pemi na um hnga maw? A ti. Nanmah miṭhalo hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek in thiam si ahcun keimah chinchin nih cu a chim ding keimah chinchin nih maw vancungmi na pa nih cun nan caah a ṭha bikmi thil hi an khan piak hna lo maw ti kha a si. Ca kan Bawipa cu zeizong te a tuah kho, zeizong te a hngaltu, zeizong te a theitu si unau hna, nangmah an sertu sa hin na tonmi zawn te hin an bawmh khawh tuk. An bawmh khawh tuk, an bawmh khawh tuk. Kha. Cu ruangah Salm cathial nih cun tlang ka cuanh na ti na ti. Tlang ah bawmhnak um lo te. Bawmhnak cu van le vawlei a sertu Bawipa sinah um amah sinah ra lai te. Ka uar tukmi cu ti. Okay. Bawmhnak kha Bawipa sinah a um ti lawng si lo, a zumhnak hi a mak tuk. Okay, mi mi a poinak si. Mi hi a poinak si. Maka nai zong ku he biak na ruah em. Ah, zumhnak timi hi a harmi te kan chim lai maw a ka ti. Zeidah ka ti. Bawipa nih a tuah kho ko ti ka zumh ko e a ti. Oh, a ṭha tuk cu ti. Nain a tuah duh lai maw timi ka zum kho lo e a ti. Kha. Si ko lo maw? Kan i kan si ko lai cu. Bawipa nih hin zawtnak cu a damter khawh ti cu kan zumh bak. Mu mithi nih a thoter khawh ti kan zumh bak. Ka piatana zong a phisin khawh ti hi zumhnak cu kan nei ko. Nain khoika zawn ti dah lungthawm nak kan hmuh ti ahcun a tuah hna maw? A tuah kho tak hna maw? A tuah duh lai maw? Mah zawn ti ah khan kan i laklawh tawn si ko lo maw? An zoh law Salm cathial tu pa nih hin bawmhnak cu Bawipa sinah um ti lawng a ti lo he zeiti bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sin a ra lai a ti. Zumhnak in khan Bawipa nih a, a bawmh dingmi kha a chim cia a phuan cia a mak tuk mak tuk. Ca unau na zumh haumi cu te kha tuni zumhnak kong kha pastor nih a bia ngai law Hebrew 11 a hme paruk zumhnak lawnglawng in Pathian lungton khawh a si. Number one kan i fiang. Number two, Pathian cu a um ti kha nan zumh a herh. Makha the first part cu si. Pathian cu a um timi kha nan zumh a herh. Cu zeidah ai lo cu Bawipa nih a tuah khawh ko. Bawipa nih mu a ka bawmh khawh ko ti kha cu na hngalh. Nain A tuah khawh lawng kha zumh loin zei ai ti kha Hebrew 11 hme paruk kha cun amah a fuhmi paoh hna cu laksawng a pek hna ti kha nan zumh a herh a ti fawn. Kha ca a tuah khawh ti lawng zumh loin ti ka fuh ahcun zumhnak in a sinah ka rat ahcun a ka leh hrimhrim lai timi kha na zumh hau cu. A ka leh lai zeiruang anih cu thlacam lettu a si. A ka bawmh lai zeiruang anih cu bawmtu a si. A ka tlanh lai zeiruang anih cu tlanhtu a si. A ka damter lai zeiruang anih cu damtertu Bawipa a si. Makha na zumh hau. A tuah khawh ti lawng zumh loin a tuah lai timi kha na zumh hau cu. Satan pa zong nih cun Pathian cu a tuah khawh mi cu a hngalh dih ko cu ta. Amah caah a tuah piak lai ti a zum ti lo cu ta. Nihin caan ah unau hna, Bawipa nih an tuahpiak khawh. Yes, nain an tuahpiak lai ti na zum ve maw? An tuahpiak lai, an tuahpiak lai. A biakamnak a tam tuk. An tuahpiak lai dingmi a biakamnak a tam tuk. An tuahpiaknak a lai a ruang cu mi si. Bawipa cu a biakam chungah a nungmi Bawipa a si. Ruang lo pin an tuah lai lo. Bawipa cu a biakam chungah a nungmi sa hin I'm the God that healed thee. An damtertu Bawipa ka si an ti cah hin cu a zumi paoh cu an dam ko. An dam ko. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sin a ra lai. A ra lai te. A ra lai. A ra lai. Bawipa nih an bawmh lai. Na zeizong vialte an hngaltu si. Na sining vialte an theitu si. An sertu Bawipa si. An sertu lawng sin te unau hna ka van chimh lai. An dawtu Bawipa si. An daw tuk Bawipa nih. An dawt taktak. Mah zong hi zumh a har ngai. Ya a ka dawt ahcun ya hi tluk harnak a ka tonter hna. Ya Bawipa nih a ka dawt ahcun ya hi tluk fahnak a ka tonter hna. Ya a ka dawt ahcun zeiruang dah hi bantuk a ka temtuarter hna. Zia a ka dawt ahcun zeiruang thlichia lakah Bawipa nih a ka hruai hna. A ruang cu harnak chungah an luhnak cu an luhpinak cu Pathian kutcak ṭhawnnak kha na nunnak ah langhter duh caah a si ko. Fahnak an tontermi cu Bawipa nih a damnak na teh hnga ding caah khan si ko. Lungdonghnak sivanghnak na tonmi kha a ruang cu khuaruahhar Bawipa a sinak kha na nunnak ah khan in hmu si tein duh caah si ko. Na zumhnak caah a si unau hna. Cucaah hika hin David nih cun Bawipa nih a ka bawmh lai a van ti. A bawmh lai a ti lawng si lo law hika hin a ka bawmh khawh ti lawng si loin khan Bawipa cu zeiruang dah a ka bawmh lai timi kha atu cu a hme pathum in dawh tiang kha a van dawh ta lai mu. A ka bawmh khawh a ka bawmh lai ti lawng si loin Bawipa cu zei ruangah dah a ka bawmh khawh lai timi kha a hme pathum kha van zoh usih. Kha a hme pathum. A ka huhphengtu cu a ti. I ṭhang peng ko selaw ka tlukter sawh hlah seh a ti. Kha hika zawn te kan Laica leh ning hi khi thlacam khi a lo. A si lem lo mu. Thlacam a si lo. A chim in a chimmi si. Mirang ca ka van chim sa lai. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber a ti. Kha. Khi kan Lai ca ma an leh a hman deuh lo mu. Va se va se lo va se lo te. Khi thlacam khi va lo a si lo. He will not let your foot slip timi cu Bawipa nih an tlukter lai lo ti khi si ko mu. Piang tein an tlukter lai lo, na ril lai lo, na lum lai lo, an domh lai ti khi si. Cun a ka huhpeng cu i ṭhang peng ko seh ti thlacam si lo. No, an huhphengtu cu a ngu bal lai lo ti si. Mu an hngilh tak lai lo ti kha hikan David Salm caṭialtu cu a phuanmi kha a si. Cucaah tin van chim ka duh mu. Bawipa cu unau hna nangmah an dawmhtlaitu a si. Na tluk halo ding caah nin tiang an vengtu a si kha. Oi tampi cu sualnak chung an tluk a fawi. Thachiatnak a tluk a fawi. Nanmah vialte chung Bawipa nih hin nangmah bawmh dingah bia an kamh cang kha. Salm va hmanh seh Salm 40 cang khat in cang thum. Salm 40 cang khat in cang thum. Salm dal 40 cang khat in cang thum. Bawipa bawmhnak cu ka hngak lengmang i a ti. A donghnak ah ka aunak cu a ngeih i a thei. Ti a nungmi khor chung khan a ka chuah. Nawncek khor chung khan a ka chuah. Him tein lungpi chungah khan a ka ṭhutter i fek tein a ka umter. Hlathar kha a ka cawnpiak. Ka Pathian thangṭhatnak hla kha a ka cawnpiak. Hi thil cu mi tampi nih an hmuh lai i Bawipa kha an i bochan lai a ti. Kha ka uar kho tuk. Zoh hmanh law. Salm catialtu pa nih David simukai cu David hla ai ti. Bawipa bawmhnak cu ka hak lengmang a ti. I a donghnak ah cun ka unau cu a a theh ti. Tin ka van chim lai. Bawipa hi an bawmh khawh ti na zumhnak cu zeitluk in dah thlacamnak in na auh timi nih bia a chim te lai. Ka nolh lai. Zeitluk in dah mu Bawipa nih a ka bawmh khawh ti na zumhnak cu zeitluk in dah thlacamnak in na auh timi nih khan bia a chim bia a chim. Tumlo Bawi David nih hin Bawipa nih a ka bawmh khawh ti lawng a hngalh lawng si loin Bawipa nih a ka bawmh lai ti lawng a zumh lawng si loin zeiti Bawipa bawmhnak cu ka hngak lengmang a ti. Ka hngak mu Bawipa ka hngak a ti. I waited patiently for the Lord te. Lungsau tin ka hngak te. Keimah timing, keimah caan, keimah duhning in riah ṭuan lo zongah Bawipa caan um ko i Bawipa caan ahcun riah ṭuan lai ti kha ka hngalh caah Bawipa kha lungsau tin ka hngak ti kha hi kan David nih cun ti. Cu tikah a ti, ka thlacamnak, ka ṭah ai hramnak a ti rang cu mu a ka ngeihpiak i a ka theihpiak e a ti. Cu tikah a hme pahnih ti a nungmi khor chung khan a ka chuah i nawncek khor chung khan a ka chuah i him tein lungpi cungah khan a ka ṭhutter i fek tein a ka umter kha. Mirang cun he set my feet upon a rock, making my steps secure. A ti mu. Lungpi cungah ka ke kha a chiah i ka kalnak kip kha a fehter ti ka si. Mu. Hlathar kha a ka cawnpiak i ka Pathian thangṭhatnak hla kha a ka cawnpiak. Hi thil cu mi tampi nan hmuh lai i Bawipa kha an i bochan lai a ti. Cucaah bia kan hal hna lai. Bawipa hi zeitluk dah nai bochan ve? Bawipa ka hngah lengmang timi hi unau hna tin cu a hngah timi khi voikhat thlacam i hngah tin thut peng dai ti hngah si lo cu. It's not a passive waiting. Mu passive waiting si lo. Hi kan hngah a ti tikah mu thlacamnak in ka hngah lengmang ti khi si. Thlacamnak Bawipa ka nawl lengmang. Thlacamnak Bawipa ka auh lengmang ti kha a hmanthlak cu si. Mu cu dong ah cu law mah ruang ah ti ka ṭah ka aunak kha a ngei a ti cu a au lengmang cu ka aunak ka aunak a ngei a ngei a theihnak a si mu kha cucaah Bawipa i bochan timi cu zei si Bawipa na nunnak ai phuan hlan tiang khup bil bu in hngah kha a si mu Bawipa na nunnak ah ai phuan hlan tiang khup bil bu in hngah kha kan rian cu si kha Cu tikah a hme pali kha cu a phi te kha a van timi cu Bawipa kha ai bochan i a ti siasel lei ah ai mer lo i Pathian taktak a si lomi a bia mi hna sinah ai fonh lomi cu lunglawmmi an si a ti mu asilole mithluachuak an si a ti ahodah mithluachuak an si si siasal Siasal ti tikah mu milem kha chim duhmi si lo. Siasal timi cu Pathian nak in pakhat ah na chimmi paoh kha si ko. Siasal cu Pathian nih a tuah khawh lo caah hi nu hi pa nih a tuah khawh lai. Siasal cu mu Bawipa nih tam ah ka lok lo caah keimah te tam ka lak hau lai. Siasal cu mu Bawipa nih hi harnak a chuah khawh lo caah tangka ka kawl hau. Mah kha siasal an si ko. Mah le ai mer lo i Bawipa lawnglawng ai zoh chihmi cu mi thluachuak an si te. Mi thluachuak an si. Unau hna, Bawipa nih an bawmh khawh. An bawmh lawng si lo law, an bawmh i an chanchuah lawng si loin hi nu hmai na kalnak ah na lam a tluan hnga ding caah na ke an fehter lai. Jude timi va kau si Jude. Biakam thar a um lai. Lai holh cun Judas ti sula ka ti. Judas dal khat cang 20 le cang li biathlam hlan deuh vak ka si lai mu biathlam hlan deuh vak ti ka si lai. Judas dal khat cang 20 le cang li. Kha tlu loin an umter khotu hna le a hmaika ah soi awk zeihmanh um lo le lunglawm tein an chuahpi khotu hna kan Pathian le kan khamhtu cungah cun a liam ciami caan vialte le tu caan in zungzal tiang caan tiang kan Bawipa Jesuh Khrih thawng lianngannak le sunparnak le ṭhawnnak le nawlngeihnak cu um zungzal ko seh a ti. Kha hi kha van langhter duhmi cu Pathian nih hin nangmah kha tlu loin an tlaih khawh a ti mu. Cun Pathian hmai ah soi awk um loin lunglawmhnak na sinah a chuahpi kho a ti. Ca Bawipa nih hin unau hna a khamhmi hna cu a fehter hna. Bawipa nih a bawmhmi hna cu a domhtlaih hna. A zoh sawh hna lo, a thlah sawh hna lo. Ca Bawipa hi i bochan ko, i bochan ko. An bawmtu Bawipa a si. Kha a tuah khawh ko, a tuah khawh ko. Sam ah van kir ṭhan usih. A khuh peng tu cu i ṭhang peng selaw ka tlukter sawh hlah seh a ti mu. Ka tlukter hlah seh ti a thlacamnak si mu. A ka tlukter lai lo ti ka si mu. An tlukter lai lo. Biakamnak a si. So a hme pali zoh rih seh. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i ai hngilh bal lo a ti. Chim nun cu Bawipa hi na ca ai manh peng. Minung tampi cu thla kan cam tikah Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh colh lo tikah hin ah Bawipa hi ka ca ai manh rih lo ti kan ruah tawn. No, ai manh tuk. Bawipa hi ai manh tuk. A ca manh lo ti um lo Bawipa hi. Kan nih cu hmun khat ah caan khat ah thazaang pakhat lawng a chuak khomi kan si, ruahnak pakhat lawng a nei khomi kan si. Nain Pathian cu zeitik caan poah ah, khoika hmun poah ah zeizong te a tuah khotu a si. Caan nih ri a khiah piak lo mu. Hmunhma zong nih ri a khiah piak lo. A tuah khawh lomi um lo. Cucaah a timi cu a khupan cu a ngu bal lo i ai hngalh bal lo a ti. A sunglawi tak. Kan Pathian hi a ngu bal lo, ai hngalh bal lo. An zoh lengmang. A chim duhmi cu an zohkhenh lengmang mu. Na mit lai fangah, a mit lai fangah na um peng lo. Kha. Cucaah tin ka van chim lai, tin ka van chim lai. Pathian cu hngilh loin an zoh peng caah hin nang le kei cu dai tein zan ah ai hngilh kho dingmi kan si. Bawipa hi hngilh loin dongcat loin an zoh ti na zumh in na hngalh ko hen cun zan ah hin hngilh loin um awk na si lo. Aho hmanh in hngilh lo ko cu dai zing tein na ngam tein hnar thluahmah ding a si. Ngakchia bawhte khi hna a nu le pa an lo cu an tlei lo khi he an ṭap la zeitluk na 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 thli zongah an duh bak lo nain ka nu ka pa nih a ka pom te hna khan cun ei se te ai hngalh ko cu cu ven tong bawipa nih a ka zawh ti na hngalh hen cun hngilh khawh lo ti um ti lo mitku cim lo um ti lo mu kei bawipa zaangfah na thuin atu tiang he hngilh kho lo in kum kho lo ka lu le chan tlai tong na cang kai ke cu mang ka manh cang ko mu kha bawipa he mang ah kan i tong cang ko sunglawi tuk cu a nuam tuk cu mu a phu lo cu chun tlak he tin na lung thei cu i lai zong he lung thei na it cu na mang zong he na lung a phu lo tak mi ka si ca na lung thei nak le thil thlang fawn lo na lung na thlan nak le mit ku chum lo an tuah fawn na taksa a zaw na ba mah nak cha cun Bawipa nih tau nak ko e Bawipa nih a hngalh ko ti e bo chin lo cu dai zir ti lo a nuam deuh lo maw Cucaah Bawipa cu zan khuadei a kan zoh caah nang le kei cu zan khuadei ai hngalh kho vemi kan si timi kha van chim ka duh mu. Cun Salm zoh law Salm 120 le Salm 127 van zoh ta hmanh sih. A hme pahnih kha a hme pahnih Salm 127 verse 2 te hi van ngai ta u. Khuasak tintuknak caah fak tukin rianṭuan le tuan te i thawh i hodah tuan tein tho tawn tlai pi i lengmang hi san tlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an i hngalh kar ah an herhmi kha a pek ko hna. Chim duhmi cu rian ṭuan hlah tinak a si lo. Rian kha tuan tein thawh thawh hlah ti a chim duhmi cu fak tuk in overtime tiang mu rethei tuk in na ṭuan hau lo ti kha si. Bawipa nih rian ṭuan ding hi a kan duhpiak. Rian zong Bawipa nih a sermi si. Adam le Eve zong hi a rak ser le cangka in Bawipa nih rian a khinh hna. Rian cu kan ṭuan ding hrimhrim a si. Nain zoh law zarhpini cu edin caan Bawipa nih a sermi si. Zarhpi ni tiang ei din kho lo in na tuan ah khan cun or la ata cu weekend kan tuah cu phun dang nan zarkhat ni khat tal te mu ei din kho lo in na tuan lengmang mi cu Bawipa nih an ser chanmi si bak lo unau hna. Bawipa nih an ser chanmi si bak lo. I dinh ding Bawipa nih an duh piak. Cu i dinh tikah taksa le i dinh lawng si lo ti Bawipa i dinh ding kha Bawipa nih cun an duh piakmi cu si. Kha ka chim duhmi cu mah kha cum ko a dang ṭha pek ko lai. Ka chim duhmi cu ate Bawipa nih a dawtmi hna cu an ti he ti tuan te an thawh lo zongah tlaipi mu lungrethei in zan an dei lo zongah an hngilh kar ah khan ate an herhmi te kha a pek ko hna ee te an hngilh kar ah Bawipa nih khan ṭaun a lak ko hna ee ate unau hna cucu na zum ve maw? Bawipa nih hin an an zohkhenh ko ee an zohkhenh ko ee. Cucaah Bawipa nih an zoh caah hin nang le kei cu hnangam tein um khomi kan si mu. Kha van pe ko seh Sam van pe ko seh law. A mi panga le paruk Bawipa nih an ven ko lai nangmah huhphenh awkah na pawng in an um hnawh ko. Chun ah na li ni ni nih harnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harnak an pe ve lai lo a ti mu. Kha a hme panga nih a ti dihmi cu Bawipa cu na pawng te um a ti mu. Nangmah hin nih niam ten um amah nih an umpi mu. Kha a sunglawi tak. Bawipa umpinak Emmanuel Pathian kan sinah a ummi Bawipa Pathian a si. Bawipa nih a kan umpi. Bawipa nih a ka umpi. Ca zei na tih ding um lo a chim duhmi cu zei na tih ding um lo. Amah nih an umpi caah aho nih an do khawh lai. Mi nih an i hlawt zongah amah nih umpi a za ko lo maw? Mi nih an in hlawt zongah, mi nih an in mertak zongah, mi nih an in kaltak zongah Bawipa umpinak hi na hngalh ko hin cun zeidah na hlam ti? Kha. Chun nilin zong nih harnak an pe lai lo. Zan thlapa zong nih harnak an pe ve lai lo ti mu. Kha. Chim duhmi cu 24/7 ka chim duhmi si mu. All day chun nitlak Bawipa nih an umpi ko ee ati an umpi ko ee an ven lai mu. Kha a donghnak lei ah a hme pasal le pariat Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chiah lai mu. Kha a phi cu si mu. Atu in zungzal tiang na chuah lei siseh na luh siseh an zohkhenh zungzal lai. A sunglawi tuk. Kha zoh law Salm tu pa he duhsa tein a bia nan dawi si ahcun a hramthawk ahcun amah le amah ai chawn. Amah le amah kha ai chawn. Khuazei dah bawmhnak ka hmuh lai te. Bawmhnak ka hmuh cu Bawipa mu van le vawlei a sertu sin a ra lai ti amah le amah kha ai chawn cu. Mah hnu khan cun a hme pali le a hme kan lai ca cun a fiang lo le si. Mirang ca cun ai dawh tuk. A hme pathum in paruk tiang khi zeidah si ti ahcun nangmah a ti cang mu. Nangmah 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 amah kong kha chim ti lo. Pathian nih a ka bawmh lai ti zumhnak a neih caah khan amah nih a ton te ve cang caah khan atu cu midang kha a chimh ve cang hna. Nangmah kha an huhphenh lai. Nangmah kha na ke an fehter lai mu. Nangmah kha ni harnak chungin le zan harnak chungin an ven lai ti kha a vun chim i kha a donghnak bik ah cu atu cu a hme pasih le pariat cu ti kha atu cu tian na chuah le seh na lut le seh an zohkhenh zungzal lai a ti mu. Nangmah kong kha a chim cang mu. Amah kong kha chim ti lo. Nangmah kong kha an chim cang. Cun nangmah sin ah thawngṭha kha an chim cang mu kha. Cucaah hika zawn ah mu na nunnak ah harnak zeihmanh na tong bal lai lo tinak a si lo. Na nunnak ah piahtana zeihmanh na tong bal ti lo tik Bawipa nih bia an kamhmi sinah a chim duhmi cu an an ven lai ti kha si. An huhphenh lai. Cu harnak nih kha an tei lai lo ti kha a chim duhmi si. Cu Bawipa nih an thlu lai lo. Cu chungah na pah chut na pah chih khawh lai i na tei khawh lai ti kha hi kan a biakamnak tu cu si mu. Kha. Aw na hna Bawipa nih hin na zeizong vialte a hngalh i an zawn ruah tuk mu. Kha. Cucaah atu le zungzal tiang na chuah le siseh, na luh le siseh, an zohkhenh zungzal lai. Cucu biakamnak cu a sunglawi tak. Na kalnak kip ah an kalpi lai. Na tuahmi kip ah Bawipa nih an bawmh lai. Cucaah cu Bawipa bawmhnak cu na herh ti na hngal ve maw? Minung tampi cu ti a caan caan ahcun thil fa tein Bawipa kan i bochan kho thil ngan pi kan i bochan kho lo. A a ling a cheu cang si hei thil ngan pi Bawipa kan i bochan tin thil fa te cu Bawipa cu bochan herh lo cu kan ti. Nain a fat pe a ngan pek zeizong kip ah Bawipa na herh. Unau hna a zeizong kip Bawipa na herh. Min hman ti i benh zong ah hin Bawipa bawmhnak na herh na zum maw cu? Ka van ti le a min hmai a pheh bak si. Kha ya mi cung Bawipa bawmh kan na ti men lai. No. Na kut thazaang a dih tak ahcun zeidah na mit hman cun na benh khawh ti lai si ko maw? Na ke thazaang a der tak ahcun na tlik khawh ti lai. Ca kan tuah khawhmi vialte Bawipa nih hin a kan domhtlaih lo hin cun kan tuah kho lai lo. thil fate na timi hi Bawipa lo in cun kan tuah kho bak lo, kan tuah kho bak lo. Cu tikah ni caan ah David nih tlang khi kei cuan a ti. Tlang khi kei cuan. Tlang khi kei cuan. Bawmhnak khoi dah ka hmuh lai a ti. A cuanhmi tlang ah cun bawmhnak um lo. Nain tlang pakhat ah cun bawmhnak um. Cu tlang cu Calvary tlang a si. Cu tlang ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak ah an khenhnak hmun a si. Cu tlang ah cun unau hna, kan Bawipa Jesuh nih nangmah caah a nunnak a pek. Nangmah caah thisen a luanter i nangmah thi hnga dingmi kha an thihpiak. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih ai pekchanhnak thawngin nang le kei cu sualnak in ngaihthiamnak kan hmu. Nang le kei cu tlanh kan si. Nang le kei cu khamhnak kan co. Pathian thinhunnak vialte kha amah nih a phurh dih i atu cu a thinhunnak kha Khrih nih ai lak dih cangah nang le kei ca tangmi cu a ṭhatnak lawng te kha si cang. A ṭhatnak le a dawtnak le a velngeihnak lawng te kha nang le kei ca a si cang. Cu vailam Calvary tlang ruang nang le kei ruahchannak a neimi kan si kha. Sam nih mu khuazei ah dah a ti. A biahalnak cu kha cu ngai manu a biahalnak cu khuazei ah dah a ti. Where a ti. Where does my help come from? Khoika khoika dah ka bawmhnak bawmhnak hi ka hmuh lai a ti. Na a phi cu zong law a phi cu unau hna a hmun ah a si lo. A phi ahcun a minung ah a si. Bawipa sin a ra lai a ti. A hmun ah a si lo. Who? The answer is who? Bawipa, Bawipa sin a ra lai. Ka chim cu bawmhnak timi hi biakinn zong si lai lo, thlacamnak tlang zong si lai lo. Bawmhnak timi Bawipa sin a si lai. Bawipa i zoh ko, Bawipa i zoh ko. Hi kan num chung Bawipa lawng lawng i zoh ko. Midang zoh hna la, na pawngkam zoh hna la. Na piat na zong kha zoh hlah, Bawipa kha i zoh ko. Amah nih an bawmh hrimhrim lai, an bawmh hrimhrim lai. Nang le kei Zion tlang kan kal cuahmah ve. Pathian pennak lei ah kan karhlang thluahmah ve i hi vawlei cung hi kan khualtlawnnak te a si ko. A zungzal kan tlawng peng lai lo. A zungzal harnak kan tong peng lai lo. Nain cu caan chung te kan tonnak Bawipa nih a kan umpi, a kan kaltak lai lo i amah ai bochan paohmi cu amah nih khuaruahhar in teinak an pek ko hna lai. Cucaah unau hna, na retheihnak, na thilrit vialte, na lungretheihnak vialte hi Bawipa chan cang ko. Amah nih an bawmh khawh. Amah nih an bawmh lai. Bawmtu Bawipa na ngei. Kan chim rel khawh Bawipa nih kan dihlak te caah thluachuah dang pe piak ko seh. Bawipa thlacamnak ca kan khan hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak himin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen.